Parau nō te ʻaiteite, mea hoa here mā, fāriʻi mai te hei nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō mahana 21 nō teie ʻāvaʻe nō Novema i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī, terā mai te mau upoʻo parau. Hora 7 inapō nei, 45 piahi nō te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa nō Mahina ʻo tei tāpapa i te fare maʻi nō Taʻaone, te tumu ʻua fifi roa tō rātou ea, māui te ʻōpū, i au i te mau parau i faʻaroʻohia, nā te māʻa pizza i ʻamuhia e rātou i faʻatupu i teie nei fifi. Mahana mātāmua nō Tenuare 2025, faʻaʻohipahia e te tute ʻāpī 16 i niʻa i te 100, i niʻa i te mau māʻa e pape monamona, e ʻua hau i te fāito 100 tarama tihota i roto, inaha te poritita a te hau fenua, ʻia maitaʻi noa te ea o te taʻata, terā rā e faʻaotiraʻa teie e peʻapeʻahia ra e te mau taiete nō te fenua nei, tumu parau o tā tātou e tuatāpapa mai tā tātou manihini, tē faʻatere hau te ʻāʻau ra i te faufaʻa, Warren Dexter. ʻAti aʻe noa atu ā ʻia tae mai te pahi uta faraota, tītauhia i te mau fare ʻeuraʻa faraoa nō te fenua nei, e tārani i tā rātou faraota, te auraʻa ʻua topa atoʻa ia te numera nō te mau faraoa e ʻeuhia e rātou i te mahana hōʻē. Terā mai hoʻi nō tā tātou mau upoʻo parau nō te ʻiritiraʻa ra i teie veʻa nā tātou e parau teie ʻo tē pūharahia e te reira mai inapō nei, e te tahua natirara, 45 rahiraʻa piahi e te reira nō te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa nō Mahina ʻo tei tāpapa i te fare maʻi nō Taʻaone, e te reira, i muri aʻe ia i tō rātou ʻamuraʻa i teie māʻa parauhia paʻi te pizza, ʻua fifi roa tō rātou ea, terā mai te mau haʻapāpūraʻa e te reira mai roto mai ia Hemanu Manutahi. ʻA tahi nei ʻohipa mai teie te huru ʻa tupu ai te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa nō Mahina. Hora 7 tiʻa i te pō te haʻamataraʻa te ʻōpū o te tahi mau piahi i te huru ʻē. ʻOiʻoi atu ra i te hororaʻa i roto i te fare haumitiraʻa. I reira tō rātou pihaʻi-noa-raʻa, 42 tei taʻerohia i te māʻa. 27 tei ʻāvaʻe-roa-hia i te fare maʻi nō Taʻaone. ʻUa hitimahuta roa vau i te ʻohipa i tupu inapō ra, ʻaita vau i ʻamu noa aʻe i te māʻa, ʻua inu noa vau i tāʻu Milo e tāʻu faraoa. Hinaʻaro noa vau e pihaʻi, māuiui noa tōʻu ʻarapoʻa, ʻua tāpeʻa noa vau. Terā hororaʻa te pupu tamahine i te fare haumitiraʻa, ʻāpeʻe atoʻa atu ra vau ia rātou i reira tōʻu pihaʻi-noa-raʻa. E rave rahi mau piahi tei mihi i tō rātou mau metua, e maororaʻa pō hoʻi teie, noa atu rā ʻua tae tino roa mai te rahiraʻa o te mau metua, e i tō rātou taeraʻa atu i ʻō, tē pihaʻi noa ra tā rātou mau tamariʻi. Et au moment où je suis arrivée au lycée avec mes parents et Ia mātou i tae atu i te fare haʻapiʻiraʻa, e rave rahi mau piahi o tā mātou i ʻite, e te mau pereʻoʻo faʻehau tupu hau hei, e tē tiaʻi nei rātou, ʻia hiʻopoʻahia tō rātou nei tino. I te reira taime tē pihaʻi noa ra tāʻu tamahine, ʻaita atoʻa nā te faʻaea. Terā rā tomoraʻa atu vau i roto i te fare haumitiraʻa, ʻua maraʻa te pape, e pihaʻi anaʻe tō roto. I mua i teie fifi, ʻua tiʻa roa mai te pū ārairaʻa nō te ARS i te fare haʻapiʻiraʻa nō te tahi mau hiʻopoʻaraʻa. Suite à cette première investigation, on n'a pas encore tout à fait les Maoti te mau hiʻopoʻaraʻa mātāmua o tā mātou i rave, e ʻere te hape nō roto mai i te mau utuutu māʻa o te fare haʻapiʻiraʻa. Te tumu, ʻua ʻitehia e māʻa teie nō rāpae mai, e ʻere roa atu i te hōʻē māʻa tei tunu-roa-hia e te fare haʻapiʻiraʻa. I teie pae avatea te toparaʻa mai teie parau faʻaara mai roto mai te pū ārairaʻa ARS, mā te haʻapāpūraʻa ē, ʻua ravehia te mau faʻanahoraʻa atoʻa nō te pāruru i teie mau piahi. Nō teie rā taime, tei roto ā teie ʻohipa i te tītorotororaʻa. Haere tātou i te tiripuna nō Papeʻete, hōʻē vahine popaʻā ʻo tei haʻavāhia i teie mahana nei nō te faʻaʻohiparaʻa i te mau tāreta moni haʻavare nō te ʻaufauraʻa i tōna piha taʻotoraʻa i te reira i roto i te hōʻē hōtēra i te fenua nei. ʻUa faʻautuʻahia ʻoia i te fenua Farāni nō tōna tāviriraʻa i te moni a te tahi taʻata. ʻUa faʻautuʻahia teie vahine i teie mahana i ō tātou nei 2 matahiti fare tāpeʻaraʻa, e i muri mai, e hoʻi ʻoia i te fenua Farāni i reira, haʻavā-faʻahou-hia ʻoia nō te tahi atu mau ʻohipa piʻo o tāna i rave. ʻO tātou ʻua fāriʻi mai ai tā tātou manihini i au te tauraʻa 2 miria 400 mirioni tuata farāne, te faufaʻa teie e ō mai i roto i te ʻāfata a te hau fenua i teie matahiti i muri nei, maoti teie tute ʻāpī 16 i niʻa i te 100 e faʻaʻohipahia i te mahana mātāmua nō Tenuare i niʻa i te mau māʻa e te pape monamona, e ʻua hau i te 100 tarama tihota i roto, faʻaotiraʻa teie e peʻapeʻahia ra e te aupupu o te mau taiete i te fenua nei, tumu parau rā teie haʻapaʻohia mai e Mata Ihorahi. 22 matahiti te haʻamouraʻahia te tute o te māʻa e te pape monamona i niʻa i te tua o te ʻai mamau. I au i te faʻatereraʻa fenua nāna e papa i te tute, teie mahana, 5 i niʻa i te 100. Ananahi, nō teie māʻa, te pape monamona ʻaore rā te pape paʻari, ʻua hau i te 100 tarāma, ʻaore rā 100 merimetera o te tihota i tuʻuhia, teie ia te moni. E teie mau tute, e ʻere i te mea ʻāpī nō Nuihau Laurey. E ʻere teie i te mau tute ʻāpī e haʻamauhia na i te hōʻē faʻatereraʻa fenua. ʻUa tutehia na i niʻa i te ʻava, te ʻavaʻava e teie tute ʻāpī nō te haʻapāpūraʻa ia i te poritita o te ea o te taʻata. Tē tiʻaturi nei mātou, e ʻere teie i te faʻanahoraʻa ʻāpī. Te ʻāpī e ō mai i roto i teie nei tute, 800 mirioni te māʻa monamona poroʻihia, 1 miria 600 mirioni i niʻa i te mau māʻa monamona nō te fenua nei. Te peʻapeʻa ia o te hāmaniraʻa pape paʻari titioro, ʻua poto roa te taime, ʻāvaʻe ʻa topa rātou i te araraʻa. Tē ʻai māmau te ʻaufau 15%, e topa atoʻa te ʻimiraʻa a teie taiete, te ea o te taʻata, poritita hoʻi atu faʻatereraʻa Brotherson. 2 miria 400 mirioni, nō te hōroʻa i te fare turu taʻa, FPSU, nō te tauturu, nō te ārai i tō tātou nei nūnaʻa, ʻeiaha faʻahou e haere e tiʻi teie nei mau māʻa, mea rahi te tihota i roto. Tē faʻaroʻo atu vau teie nei hepoheporaʻa i roto i te mau taiete. E tē vai ra te tahi mau tauturu i faʻataʻahia, nō te tauturu ia ʻoutou, nō te ʻimi i te rāveʻa, nāhea atoʻa ʻoutou e nehenehe e haere i niʻa i te tahi mau māʻa maitaʻi nō tō tātou nei nūnaʻa. Teie taiete, e ʻere ia i te faʻaitiraʻa i te tihota i roto i tāna mau māʻa. Pāpū rā ē, i muri mai te māʻa tihota, tē vai atoʻa ra te māʻa ʻavaʻava, e te māʻa hinu, tē tute atoʻahia. Terā te taime e fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini, te faʻatere hau nō te tereraʻa faufaʻa ia Warren Dexter, faʻatere hau, ʻia ora na. ʻIa ora na, Juliana. Māuruuru maitaʻi i te fārereiraʻa i teie nei tāraʻa mahana. Māuruuru maitaʻi faʻatere hau i te taeraʻa mai i roto i tā mātou nei veʻa mai tā tāua e faʻaroʻo aʻe nei faʻatere hau, i te pāpū teie parau i te 20 matahiti 2025, te mahana mātāmua nō tēnuare, maraʻa teie tute 16%. Faʻaroʻo atoʻa ra tāua i te manaʻo mai roto mai i te mau taiete, e ʻere i riro rātou i te taupupū atoʻa, nō te mea potohia te taime nō rātou, nō te faʻanaho i te tahi atu mau faʻanahoraʻa, e aha tā ʻoe pāhonoraʻa ia rātou? Nā mua roa, hinaʻaro ia haʻamanaʻo ē, ʻua haʻamanaʻo te mea, te mau haʻavā nūmera nō roto mai te CTC, Chambre Territoriale des Comptes, te ʻūʻana noa nei te maʻi ʻōmaha tihota i roto i te nūnaʻa, e te mau mahana i maʻiri aʻe nei, ʻua haʻamanaʻo atoʻa mai, ʻua haʻapāpū atoʻa mai te fare turu taʻa nō tāna ʻāfata moni taʻa e pae o te ʻēraʻa parauhia FPSU, tītauhia faʻananeaʻia te hau fenua, te faito hau te 2 miria rānei. Nō reira atoʻa mātou hinaʻaro i haʻamaraʻa te tute i niʻa i te mau māʻa e te mau pape monamona. E tē maere atu vau te haʻapeʻapeʻaraʻa i te mau fatu ʻohipa, nō te mea ʻua haʻamata te tauʻaraʻa parau i niʻa i teie nei tumu parau i te ʻāvaʻe nō tetepa, tetepa. E nā hea parau. E ʻaita e parau e, tā rātou hinaʻaro i terā roto i te mau tauʻaraʻa parau, ʻia tuʻu atoʻa mai teie nei tute i niʻa i te mau māʻa miti, e te mau māʻa hinu. Parau atu ra vau ē, ʻua poto roa paʻi te taime nō te faʻatute te mau tuhaʻa ʻohipa, e tāpura ʻohipa rā tāʻu e rave i te roaraʻa o te matahiti 2025. Teie nei taime, tāʻu noa e nehenehe parau, te faʻatuteraʻa tei niʻa noa i te mau māʻa, i te mau pape monamona. E faʻatere, ʻua ʻite atoʻa ra tāua, ʻia topa te ʻāpī a te hōʻē taiete, e riro ʻoia i te vaiiho i te tahi mau rave ʻohipa i roto i tāna taiete, tē ʻere te reira tā ʻoutou fā. ʻAita, ʻaita roa atu, ʻaita e manaʻo e topa tari te mau taiete nō teie nei faʻaotiraʻa, nō te mea, teie tute ʻāpī, ʻaita e tuʻu i niʻa i te taʻatoʻaraʻa i tā rātou mau pape monamona tā rātou e mea e hāmani ra. Terā nō hau atu e te 100 tarāma tihota, ā? Ara, i niʻa i te mau mea nimona me te mea light, ʻaita terā tute i faʻaʻohipahia, tē vai noa ra i niʻa i te veʻa faitohia 5 i niʻa i te 100. E roaʻa ia ʻoutou e faʻatere hau te haere hiʻopoʻa paʻi i teie nei, nā roto ānei i te mau fare toa, e te faʻaʻohiparaʻahia paʻi i teie mau pape monamona hau atu i te 100 tarāma? E nehenehe tātou e haere hiʻopoʻa nō roto mai i te hōʻē laboratoire, mai te mahana, tē tiʻaturi noa mātou i te mau fatu taiete, i te mau nūmera i pāpaʻihia i niʻa i te mau mōhina, i niʻa i te mau mōhina, i niʻa i te mau ʻāfata, ʻaita e fifi nō te reira. Faʻatere hau, tē ʻōpua atoʻa ra ʻoutou e faʻaiti i te poroʻiraʻa i te mau māʻa nō roto mai ia Oteania, e aha te tumu? ʻUa maere atoʻa paʻi te hau fenua i te mahana, tē vai ra paʻi te mau tarifa haʻehaʻa, i roto i terā droit de douane, i te mau teiaha tei hāmanihia i ʻEuropa. E ani atoʻa te peretiteni, ʻia tuʻu atoʻa paʻi te tarifa haʻehaʻa, nei te mau mea, te mau māʻa e hāmanihia, nō roto mai te mau fenua nō Oteania, e Niu Terani, Australia, e te vai atu ra. Te auraʻa faʻatere nehenehe, nā roto paʻi i te mau rāveʻa, e topa te moni hoʻo te oraraʻa i ō tātou nei. E terā tā mātou e tītau ra, e mai te fā mātāmua o teie nei faʻaotiraʻa, maoti rā ʻia faʻatupu e te tahi mau ʻaitauiraʻa i roto i te mau fenua nō Oteania. Tē faʻahiti ra tō te pae iti e faʻatere hau, i roto paʻi te tātararaʻa paʻi teie paʻi tūtē tōtiare. Tae mai teie mahana, ʻaita hōʻē toparaʻa i ʻitehia ra i te māʻa. E aha tā ʻoe pāhonoraʻa? ʻAita ʻoe te taime i rave mātou i te faʻaotiraʻa, te matahiti mahemo ānei, tē vai noa ra i te inflation, terā moni teitei noa, e tē ʻite paʻi e faʻatupu i te tauʻaraʻa parau i roto i te mau fatu taiete, nō reira e tutu ra e tō hinaʻaro ʻāpeʻe te faʻaotiraʻa, nō te ʻore, nō te mea, e te paʻi tō rātou manaʻo e uihia i te taime, i te tohia paʻi ʻia faʻaʻore i teie nei tūtē. Nō reira, e te ʻōpuaraʻa e manuia maitaʻi ai. ʻIa ʻohu paʻi teie faʻanahoraʻa 16 i te hānere, teie paʻi tūtē ʻāpī faʻatere, e hia te faufaʻa e ō mai i roto i te ʻāfata a te fenua? ʻUa hau te 2 miria hau, tē haere i roto i te ʻāfata a te fenua, mai te parau iho nei, e faʻatūʻati atoʻa i teie tuhaʻa moni, e te moni e auhia te CPS, nō te faʻananea tāna mau tāpura faufaʻa i te pae nō te FPS. Te auraʻa e tuʻuhia teie moni e roaʻa mai i te pū turu taʻa. Te reira, te reira, e tūʻatiraʻa. Faʻatere hau, tā ʻoutou ʻōpuaraʻa ʻoia hoʻi i faʻaiti i te mau haʻamāuʻaraʻa i roto i te mau piha ʻohiparaʻa i ō tātou nei. Terā rā faʻatere hau, tā ʻoutou tāpura faufaʻa nō te matahiti i muri nei, 2025, 5,700,000 hau i roto i tā ʻoutou tāpura faufaʻa. E aha te tumu i tae i teie faito? ʻAita, ʻua maraʻa i te faito 500 ʻia faʻaauhia i te tāpura faufaʻa nō teie nei matahiti 2024. Terā tō mātou hinaʻaro ʻia ʻore paʻi te tuhaʻa moni nō te mau rave ʻohipa ātea hau i maraʻa hau atu. Hinaʻaro atoʻa mātou ʻia faʻaiti e tā mātou mau tārahu. Terā tā mātou e haʻa nei nō te patu i teie nei tāpura faufaʻa nō te matahiti a muri nei. Tē nā ʻō ra tō te pae iti faʻahou ā, e faʻatere hau, teie paʻi tāpura faufaʻa o tā ʻoutou i patu mai nō te matahiti i muri nei, e tāpura faufaʻa paʻi teie o tei tāpeʻahia mai nō te matahiti maʻiri aʻe nei, 2003, 2002, ʻaita paʻi hōʻē vāhi ʻāpī e ʻitehia ra i roto. E hiʻo nei ʻoe, ʻua rau te moni tā mātou e tuʻu i roto i te mau tauturu tiapuraʻa, parauhia mesures d'aide à l'emploi. Tē vai atoʻa ra i te tahi mau mea ʻōpuaraʻa ʻāpī nō roto i te tāpura faufaʻa i te pae o te mau paturaʻa rarahi. ʻAita tātou e nehenehe e parau e hōʻē ā tāpura ʻohipa, te matahiti 2024 e te 25. Tē vai ra te mau haʻamaitaʻiraʻa, faʻataʻaʻēraʻa. Nō te ʻōpani roa e teie nei tauʻaraʻa parau nā tāua e faʻatere hau, tē hia atu ra te parau nō te mau taʻata paʻi e hinaʻaro ra e patu i tō rātou fare, e ʻaore rā e faʻaʻāpī i tō rātou fare, tē hia te parau nō terā paʻi tūtē o tā ʻoutou i tātara? E, terā tō te tahi mau faʻaotiraʻa faufaʻa roa i te tāpura faufaʻa, ʻia faʻatopa i te mau tūtē nei te mau hoʻoraʻa fenua, te mau hoʻoraʻa fare, e ʻia hōroʻa atoʻa i te mau rāveʻa nō te mau, nā hea parau, te mau tāmuta, te hāmani te mau fare tahuʻa rarahi, ʻia nehenehe paʻi rātou ʻia faʻahoʻihia te TVA nei te mau paturaʻa, mea nā reira paʻi rātou e nehenehe e faʻatopa i te moni nei te hoʻoraʻa te mau mea appartement hia paʻi parauhia. ʻUa haʻamata te mau tūtē, te faʻaʻohipahia i ō tātou? I te haʻamataraʻa te matahiti 2025, e i muri mai, i te roaraʻa o te matahiti 2025, ʻua ʻōpua atoʻa mātou te tahi mau faʻanahoraʻa hau atu nō te tauturu te nūnaʻa tō tāua, maoti rā te faʻaraʻahia paʻi terā tuhaʻa moni parauhia AIM, nō te tauturu te feiā riʻiriʻi tē hinaʻaro e hoʻo tō rātou fare. E tē vai atoʻa ra hōʻē faʻanahoraʻa ʻāpī, tei tuatāpapahia i mua i te mau fare moni, parauhia prêt à taux zéro, te auraʻa nā te hau fenua paʻi e ʻaufau te intérêt, nei te faʻahoʻiraʻa i te moni. Māuruuru maitaʻi e faʻatere hau, Warren Dexter, tō ʻoe tāpaparaʻa mai i tā tātou veʻa, e te tātararaʻa mai i te mau parau i mua ia tātou. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru, Juliano. Taui roa tā tātou parau i teie taime, ʻa piti hepetoma i teie nei tō te mau fare ʻeuraʻa faraoa nō te fenua nei, tāraniraʻa i tā rātou faraoa ota. Te tumu, ʻua taerehia te pahi, nāna e uta mai teie mau pūtē faraoa i ō tātou nei, e amohia teie haʻamāuʻaraʻa e te hau fenua, ʻaita atu ia e rāveʻa tā te mau fare ʻeuraʻa faraoa, ʻoia hoʻi, faʻaiti i te ʻeuraʻa i tā rātou faraoa i te mahana hōʻē, tumu parau teie haʻapaʻohia mai Vaitiare Nauta. Nō te faʻatūʻati e pāhono i te aniraʻa a te mau fare toa, ʻaita atu e rāveʻa tā teie taiete ʻeuraʻa faraoa. Les farines qui sont subventionnées. E tauturuhia mātou nō te faraoa ota. Teie rā nō te faʻatūʻati i te faito e ʻerehia nei e mātou, tē ʻite mai ra ʻoutou i muri mai, tē hoʻo nei mātou i te faraoa ota nō rāpae. Du coup, nous, on paye plein pot ces farines-là. Niʻa i nā piti hepetoma i rāterehia mai e tātou, mai te 20 tae atu i te 50 niʻa i te hānere te toparaʻa o te faraoa e ʻeuhia nei i te mahana hōʻē. Tē tīaʻihia ra te pahi e uta mai nei te faraoa ota nō te mahana mātāmua nō Tītema. Topa aʻenei tā mātou hāmaniraʻa. Haere roa i niʻa i te plat production e pain spéciaux, hamburger pauroa, ʻua topa pauroa e nā mātou. Terā tae ra mai terā 4000 faraoa tā mātou, terā paʻi tā mātou e hopeʻa. E mātou e parau teie, mātou tāpeʻapeʻa marū e tae, ʻa tae roa mai terā tere hopeʻa nei. Tei pāpū, e faʻaʻohipa noa hia te faraoa ota o tei ʻōfauhia nei e te hau fenua, nō te faraoa e ʻamuhia nei te mau mahana atoʻa, ʻōpani ʻetaʻetahia te mau taiete e faʻaʻohipa i teie faraoa ota, nō te ʻeu i te mau faraoa taʻa ʻē. Terā ua tae tātou i te taime i roto i tā tātou faʻanahoraʻa Tōʻu Hīroʻa. I teie hepetoma i muri nei e tupu ai te tataʻuraʻa ʻori auahi te Siva Afi Tahiti, tei roto te mau taʻata ʻori nō te fenua nei te faʻaineineraʻa hopeʻa, i raro aʻe i te arataʻiraʻa a Léon Teaʻi, hōʻē ʻaito ʻori auahi nō te fenua nei, tē pāpū e tae atoʻa mai tō te ara i roto i teie tataʻuraʻa, Léon Teaʻi ʻo tei fārerei roa hia atu e Matahitu Tavaʻe. Taʻata haʻapiʻi iāʻu, tōʻu hoa ia Tuʻamea ra, tonton ʻo ia, ʻo Julien Faʻatauira. E nāna paʻi i hōroʻa mai e teie ʻohipa i roto i tōʻu rima. E tāʻu ia ia mea ʻōpere atoʻa ra nō te tā tātou hoa e mau ra tamariʻi. Fenua Haʻamoa hoa ia, teie hoa ia, rātou hoa ia tō mua roa. E te toe nehenehe, tē vai atoʻa ra te tahi mau mea, mai te mea, parauhia ra Australie, e mau feiā Tāpōnē, e rahi rā nō te hoa ia tō tātou e mea Pātitifā nei, ā. ʻUa ʻati hoa e tā tātou Pātitifā nei, mea nō feiā hoa e haere mai nei e ʻaro ia rātou. Mea parau rā nō te feiā pūai, e nehenehe hoa e parau e Samoa hoa ia tei mua roa. ʻEre atoʻa e nō te reira atoʻa, nō te mea nā rātou terā ʻori, ā, nō te mea tō rātou huru, te reira tō rātou mea, e mea pepe, e haere nā mai, tomo nā mai niʻa te mea, niʻa te tahua. ʻEre mea haere mai tōtō. Ia nei, mea pūai atoʻa e te matahiti, te ʻirima ra mea tamahine, ā. E tītau roa ra e mātou e te ʻirima ra māmā. Nō te faʻaitoitoraʻa e haere atoʻa e ʻaro e te ʻirima ra māmā nō te fenua Samoa mai. Mea faʻahiahia roa e mātaʻitaʻi nā ʻoe, e te mataʻuraʻa, e vāhi tāʻu vāhi e faʻahiahia ia rātou, faʻatura. Terā tō tātou vairaʻa. Mea hau atoʻa e haʻaineine maitaʻi, e mea nehenehe atoʻa paʻi ia te faʻanahoraʻa, terā ia vāhi e faʻahiahia roa. Nehenehe nā te faʻanahoraʻa, mea rahi atoʻa te taʻata haere mai mātaʻitaʻi, e mea rahi atoʻa te taʻata hinaʻaro e haere mai atoʻa e haʻapiʻi ia rātou, teie hoʻi e ʻohipa ʻori auahi. E i te pae nō te tūʻaro ʻua hoʻi mai tō tātou mau taureʻareʻa Tuʻepōpō, te ʻaito toa i Napō nei, fāriʻihia rātou i niʻa i te tahua tauraʻa manureva e tō rātou mau fētiʻi, tae noa atu hoʻi te mau hoa, nā reira atoʻa te mau mero, nō te ʻāmuitahiraʻa tuʻeraʻa pōpō nō te fenua nei, mai tā tātou i ʻite mai ra i niʻa i teie mau hōhoʻa, rahi te ʻoaʻoa i roto ia rātou, mai te haʻapāpūhia mai Samuel Garcia, taʻata faʻaineine teie uiuihia i Napō nei e Olivier Huc. Ma satisfaction, elle vient du fait que quand on a tiré la Nouvelle-Zélande, quand on est revenu de la Nation Cup, on a fait la troisième. Tā mātou e ʻoaʻoa nei, ʻoia hoʻi te haʻutiraʻa Nation Cup, e tiʻaraʻa toru tō mātou, e ʻaita mātou e hinaʻaro e faʻaau ia Aotearoa i te tuhaʻa ʻāfa hopeʻa. I teie haereraʻa, hōʻē ā tō mātou tuhaʻa haʻutiraʻa. Tōna auraʻa, ʻaita ia mātou e faʻaau ia rātou nō te tuhaʻa ʻāfa hopeʻa, e faʻaau atu mātou i te tahi atu pupu nō te tahi atu tuhaʻa haʻutiraʻa. Nō reira, tē faʻahiahia nei au i teie haʻutiraʻa, e hau roa atu i te feiā haʻuti atoʻa, te mau taʻata e ʻāpeʻe atoʻa, tei roto rātou i te tura e te haʻehaʻa. Bien savourer, puis on va bien se remettre au travail pour qu'on soit présent au mois de mars et qu'on aille au bout, quoi, maintenant. Parce qu'il n'y a que ça qui compte maintenant. Terā hoʻi māhou tātou ʻa taʻa ʻē roa atu ai te faʻatae nei te taʻatoʻaraʻa o te mau rave ʻohipa nō Tino TV, nā reira atoʻa hoʻi te mau faʻatere i te tāpaʻo tāmahanahana i te ʻutuāfare o tō mātou hoa rave ʻohipa ʻo Axel Lichtle, nā roto ia i te faʻaruʻeraʻa mai tōna taeaʻe ʻo Jean-Claude Lichtle, mātauhia i te piʻi ʻo Koko, i roto i te 78raʻa o tōna matahiti, hōʻē ʻōroʻa pureraʻa terā e tupu ra i teie taime i te fare pure, te Māfatu Moʻa nō Pīraʻe, e hunahia tōna tino ananahi i te menema nō Pīraʻe, nō reira tō te ʻōpū fētiʻi fāriʻi mai ia i te tāpaʻo nō te aroha mai roto atu i te taʻatoʻaraʻa o te mau rave ʻohipa nō Tino TV nei. Terā hoʻi māna te parau e faʻahope roa i tā tātou veʻa nō teie pō mahana nei, faʻaea noa mai nei a Tino TV nō tā tātou veʻa reo farāni, haʻapaʻohia mai te reira e Emma Mathieu, fāriʻi atoʻa mai ʻoia i te faʻatere hau, ia Warren Dexter, ananahi e te roaraʻa nō te hopeʻa hepetoma nā Mātai Horaʻi e rauti mai tā tātou veʻa, haʻapaʻo maitaʻi ʻoutou i teie hopeʻa hepetoma, e mai te peu hōmā te tāmāʻaraʻa i terā hora, maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa. ʻIa aroha, ʻia rahi, pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.